socks in Thai is ถุงเท้าถุงเท้า it start with the word ถุง and เท้าถุง is ถอถุงเถอุวาวเงงองู final consonant ถุง and ถทอทหารเอาวาวทอเอาเท้าไม้โทเท้า together ถุงเท้า can you repeat after me please ถุงเท้า very good ถุงเท้า is socks let's make the sentence by this word แม่มีถุงเท้ามากแม่มีถุงเท้ามาก it means mom has a lot of socks if you like these flashcards or want to know more please feel free to contact our school Thai Kids Academy